Ini kami makan udang windu. Cara memasak mie Aceh menggunakan udang windu. Ini mulai memotong menggunakan tomat, bawang sei, kemudian mie. Mie Aceh. Ini adalah cara mie Aceh digunakan untuk masak udang ya. Untuk mantap, udang windunya harus dipotong-potong ya. Ya, menggunakan kol, menggunakan buah kol. Ini menggunakan kompor. Ini mana? Udang yang baru dibeli dari pasaran. Kisaran harganya mencapai 1 kilo 250.000, kurang 30.000 satu ekor. Akan dikupas, asam gini ya, dikupas, kemudian baru di dalam piring. Setelah itu baru kita masukkan kepada alat-alat yang lain, baru digoreng. Itulah cara memasak mie Aceh. Ini adalah udang yang baru dikupas. Udang biru ini dikupas, kemudian akan dimasak dengan mie Aceh. Itulah resep rahasia cara memasak mie Aceh. Poin pertama cara memakan apa berdoa. Yang kedua, yang gratis dirasakan. Mahal itu.